Республикӑра наставниксен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енре иккӗмӗш хут йӗркеленӗ. Кӑҫал унта хӗрӗхе яхӑн организаци хутшӑннӑ. Конкурс комиссийӗ вӗсенчен вунпӗрӗшне суйласа илнӗ. Кам вӑл наставник тата ҫамрӑк специалистсене вӑл мӗнпе пулӑшать? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Предприятисемпе организацисенчи наставниксем ҫамрӑк специалистсене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Вӗсене профессире пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. Ку енӗпе Шупашкарти 45-мӗш шкул ӗҫне пысӑк хак пачӗҫ. Вӗренӳ учрежденийӗн директорӗ Татьяна Юдина каланӑ тӑрӑх, пысӑк опытлӑ нумай ҫул ӗҫлекен вӗрентекенсем ҫамрӑксене професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шкул ачисем те хастар. Сӑмахран, тӗрлӗ предметпа юлса пыракансене пӗр класра вӗренекенсем туртса пыраҫҫӗ. Наставничество ӗҫне ашшӗ-амӑшне те явӑҫтарнӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх иккӗмӗш вырӑнта Химпром предприяти, виҫҫӗмӗш Т плюс компани. Палӑртмалла, конкурса республикӑри пысӑк пӗрлешӳсемпе пӗрлех пӗчӗк организацисем те хутшӑннӑ. Конкурса 36 ӗҫ тӑратнӑ. Ку организацисем, предприятисем Чӑваш Республикинче ӗҫлекенсем. Вӗсенчен чи нумайӑшӗ бюджет учрежденийӗсем. Ҫав хушӑрах коммерци секторӗнче ӗҫлекен пилӗк предприяти хутшӑнчӗҫ. Вӗсен проекчӗсем питӗ интереслӗ пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та пилӗккӗнчен иккӗшӗ малти вырӑнсене тухрӗҫ. Ҫак конкурс питӗ ҫак конкурс питӗ интереслӗ профессине ҫамрӑк специалистсене кӗртес енпе. Сиплев ҫурчӗсенче наставниксем тин ҫеҫ алла диплом илнӗ хӗрсемпе каччӑсемпе виҫӗ уйӑха яхӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑт профессие хӑнӑхма ҫителӗклӗ, тет Шупашкарти пӗрремӗш больницӑри уйрӑм ертӳҫи Надежда Орлова. Ҫак практика чылай ҫамрӑка ӗҫре хӑварма май парать, тет вӑл. Социаллӑ центрсенче уйрӑмах йывӑр хӑнӑхма. Кунта аслӑ ӑрурисемпе, ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасемпе ӗҫлеме тивет. Ҫакна нимӗнле пӗлӳ учрежденийӗсенче те вӗрентмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та наставниксем пурри ҫамрӑксен тӗревӗ тесе калама пулать. Виҫ ҫул ӗҫлетӳ программа пирӗн. 21-мӗш ҫулӗнче пирӗн икӗ наставник пулса, наставляемый иккӗ пулса, усӑм программа ӗҫлет пирӗн ҫамрӑк специалистсене юлччӑр тесе учрежденинче пирӗн специфика учрежденин раснарах ахаль учрежденинчен йывӑр ҫемьесенчен ачасене ӳскелеҫҫӗ пирӗн патне. Вӗсем мӗнле калас, характерсем те вӗсен урӑхларах. Килте ачасем пек мар вӗсем. Вӗсем ытларах та ашшӗ-амӑшӗн те тӑрӑшаҫ пуль ӗнтӗ. Ӗҫлеме те вӗсемпе йывӑртарах. Наставниксене те тӗрлӗ енлӗн хавхалантараҫҫӗ. Хӑш-пӗр предприятире хушма укҫа-тенкӗ, канмалли кунсем параҫҫӗ, хисеп хучӗсемпе чыслаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ, малашне ҫак енӗпе тата та хастартарах ӗҫлессине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Людмила Майкова, Вадим Владимиров.